Greetings from Aotearoa, New Zealand. My name is David Eggleton, and I've got some of my poems to recite for you. This first poem is called Untold. Untold, those years that rung as gold, like gold poured from a crucible, the yellow lure of sky ablaze, cracked clays, cliff edge crumble, flung dust and a stinging haze, perfume stealing, good as gold, the song of lilies, lupins, sun showers, gold and kofi, gorse, manuka, gold of root hairs that climb from mud, gold of fern sap, bubble from punga, gold underpinnings in a cloud span, gold's beaten froth that scuds to land, gold bell chimes of quarter hours, gold's branch upon branch in rivers, gold and bird feathers mottled salt, gold spills of tobacco leaf makings, gold unreeled and flaked or chipped, gold the twig, the nest, the thread, gold the stump, the nub, the chunk, gold the skin, the light's gleams pulsing, gold splinters, dyes, scourings, gold the broken-handled axe head that only yesterday, it seems, split the felled totara trunk for 500 fence posts and an old man's coffin. Incalculables. Incalculables años que sonaron a oro, como el oro vertido desde un crisol, amarilla tentación del cielo en llamas, el desmoronamiento de la orilla agrietada del barranco de arcilla, arrojó polvo en una niebla punzante, robar perfume bueno como el oro, oro del baño solar de los lirios, oro de las flores de coguay, gorce, manuka, oro de pelos radiculares que se levantan del barro, oro de savia de helecho que burbujea del ponga, oro las bases de una envergadura de ala, oro revuelta espuma que se cuela en la tierra, oro las campanillas de un cuarto de hora, oro ramas sobre ramas en los ríos, oro en plumas de aves moteadas, oro derroche de hojas de tabaco, oro sin enroscar y desmenuzado y astillado, oro una ramita, el nido, la hebra, oro el muñón, la protuberancia, el trozo, oro la piel, el pulso de destellos de luz, oro astillas, tintes, estropajos, oro, una cabeza de hacha, mango roto, pareciera que fue ayer partir el caído tronco del totara en 500 postes y el ataúd de un anciano. This poem is called Kai Whakaako, the ventriloquist. I levelled hills for cycleways and walks. I spaded my birthday cake with twisted fork. I clashed over water on the chessboard plain and made navigators of the great canoes exchange their cloaks for crisp white boat shoes. I danced the roaring 40s in gumboot tango. I chomped on mutton fat, a gulp beer for smoko. I bailed up the mob tightly with binder twine. I joined a debt queue by rot gut fortified. I pitched my tent amidst industrial blight. With a weasel's tunnel vision, I watched as Godwits trooped down the aisles of jumbo jets. I sacrificed forests for the sake of toothpicks, then played dead for 100 years till the war between ourselves was settled by a game of knucklebones, using the treaty's fist, because I am Kai Whakaako, the ventriloquist. Yes, I am Kai Whakaako, the ventriloquist. I am Kai Whakaako, the ventriloquist. Kaiwakako, el ventrílocuo.
Nivelé colinas para ciclovías y caminatas. Partí mi pastel de cumpleaños con un tenedor pando. Choqué sobre el agua en el llano de un tablero de ajedrez e hice que navegantes de grandes canoas cambiaran sus mantos por blancos zapatos nuevos. Me uní a una fila de deudas fortificadas por matarratas. Puse mi tienda al centro de una plaga industrial. Bailé 40 rugientes en danza gambut, comí grasa de cordero, bebí cerveza en la hora de fumar, embalé al gentío fuertemente con una cuerda ajustada. Con visión de túnel de comadreja, vi cómo los dioses pisoteaban los pasillos de aviones jumbo. Sacrifiqué bosques en aras de los mondadientes. Después me hice el muerto por 100 años, hasta que la guerra entre nosotros se resolvió por un juego de nudillos que usa el puño del tratado. Pues yo soy Kaiwakaku, el ventrílocuo. Sí, yo soy Kaiwakaku, el ventrílocuo. This next poem is called Heraldry. Heraldry. Hand upraised, beneath a cloak of mist, the colonial goose is cooked and eaten. Triple-chinned wonders soak in thermal springs, and seals bask on Zealandia's sun deck. Loneliest place on loneliest planet, where bees quilting, so pastures silver, Dairy Queen udders burst snowy from Alps, and pine cones cast off await collection. Dip your toe in Marlborough wine lakes, dodge falls of rock climbers out of mountains, read small grain of a given piece of timber, and wad cardboard into rugby ball shapes. Blood sport jokers jockey for lunch money, tractor blockades smoke the beehive out. Pre-mixed underage escape crash wine bars, and blad of girl races burls down boulevards. Fox Glacier launches a hot fridge brand, fine wool clouds gather, fair-tinned lands, paddock barbed wires bent round in a crown, and urgent hayseeds gee up race cup steeds. A name that ripples in red, white and blue, a slippery pill popped from a seething scrum, half freezer pack, half frozen shoulder, and refs whistle to raffle off a brassy win. Weet-Bix bards at breakfast address their mums, hip-hop stutters through blizzards of abuse, snowboarding bohunks neck eckies with glee, and all eyes on screens fix as if held by glue. Heraldry, it's heraldry, New Zealand heraldry. Heráldica. Mano levantada bajo una capa de niebla. El ganso colonial se cocina y se come. Las maravillas de triple mentón se sumergen en aguas termales, y las focas toman el sol en la terraza de Zelandia, el lugar más solitario en el planeta más solitario, donde las abejas acolchadas cosen pastos de plata. Las ubres de la reina lechera estallan nevadas de las montañas, y piñas desechadas esperan la cosecha. Sumérgete en los lagos de vino de Marlborough, esquiva las caídas de los escaladores de las montañas, estudia granos pequeños de un pedazo de cierta madera y tapa con cartón en forma de balón de rugby. Jinetes jockey del deporte de sangre por dinero para almuerzo, los bloqueos del tractor se fuman la colmena, bares de premezclados vinos para niños y una ráfaga de corredores destruye bulevares. Glaciares Fox lanza una marca de refrigeradoras calientes. Finas nubes de lana recogen corderos engordados. El alambre de púas del prado está doblado en forma de corona, y las semillas de heno suben urgentes a los corceles Race Cup. Un nombre que se ondula en rojo, blanco, azul. Una píldora resbaladiza salió de un equipo enfurecido, mitad paquete de congelador, mitad hombro congelado, y el silbato del árbitro para sortear una victoria descarada. Los bardos Weet-Bix en el desayuno hablan con sus mamis, el hip hop tartamudea de tormentas de abuso.
rudos cuellos de snowboarding pagan con alegría y todos los ojos en las pantallas, fijos como si estuvieran con pegamento. Heráldica, es heráldica, heráldica de Nueva Zelanda. This next poem is called A Pacific Islander Reflects in Cuba Street. Cuba Street is one of the main streets in the capital city of Wellington here in Aotearoa, New Zealand. And this is a meditation on being a Pacific Islander living in Aotearoa, New Zealand, based around Cuba Street, the name. The face of Che Guevara lives on the torso of Mike Tyson as a rippling flag of black ink. Havana is the cigar end, glowing red at night. Cuba has become the taste of rum mixed with sour sweat, where America pokes its fat pistol against the skull of Fidel and spins the barrel, click, click, boom. Rust defines the tin pot grog dens of Carver and those Casbahs of Numayan Napoleons. Papuans bear hearts to flames of loggers, rare turtle shells stacked like trash vanish. The sea pours from a beggar's upthrust hand, suvas a flaking ceiling of candle nut soot. Dawn's mouth is burnt peanut ash spat out. Honolulu is a cemetery of sun cream white sand. Plantations grow totem poles for genetic labs. Each aid apologist turns tourist anthropologist, making televised sagas of gold medal arts. Skin divers seek rapture from deep blue skies. A necklace of hot pennies brands you half-caste. Cashed up, paid off, we flew the clouds like gods, leaving rap sheets stiff with dishonoured checks beneath a dunny can rainbow of shimmering A partir flies. de este poema, las traducciones son del poeta y traductor cubano Omar Pérez para la revista Prometeo de Colombia. Un pacífico isleño reflexiona en la calle Cuba. El rostro del Che Guevara vive en el torso de Mike Tyson como una bandera ondulante de tinta negra. La Habana es la punta de un tabaco que arde roja en la noche. Cuba se ha convertido en el sabor del ron mezclado con sudor agrio, donde Norteamérica hunde su gordo revólver contra el cráneo de Fidel y hace girar la masa. Clic, clic, boom. El óxido define la hojalata en las roneras y esas caspa de primitivos Napoleones. Los papuanos desnudan sus corazones ante el fuego. Raros caparazones de tortuga, apilados como basura, se desvanecen. El mar llueve desde la mano erguida de un mendigo. Suva es un techo descascarándose en hollín de velas. La boca del alba es escupida ceniza de maní tostado. Honolulú es un cementerio de arena blanca como crema solar. En las plantaciones cultivan postes totémicos para laboratorios genéticos. Cada apologista de la ayuda deviene antropólogo turista, haciendo sagas televisadas de artes con medalla de oro. Los clavadistas buscan el éxtasis desde cielos de azul profundo, un collar de moneditas calientes de marca como aún descastado. Llenos de plata y deudas, cabalgamos las nubes como dioses, dejando atrás sábanas tiesas de cheques deshonrados bajo un arco iris acreedor de moscas relucientes.
This next poem is called Drifting Cone, and it is about a moanga or mountain or volcano called Taranaki. Drifting Cone. Under the slowly drifting cone of Taranaki, when evening stretches out from the mountain, the black tresses of its rivers wind me to you. Always I feel the cold fire of your kiss, that frozen fire that scalds my memory still, the elixir of your lips where love fixed it, so that I should taste, like tears in rain, your distant indifference smouldering to ash, your distant indifference smouldering to ash. I remember the scent of ferns you unknotted, the crystal haze of mist, whitely shimmering on the sea swell of your bare, salty flank, the mane of night on your shoulders of snow, and the rare minerals of your eyes that flashed, your distant indifference smouldering to ash, your distant indifference smouldering to ash. This poem's called Tulips. It's about looking at tulips from a train early one morning, travelling from Utrecht to Amsterdam. Tulips. Flourishing at dawn, rank upon rank, they mass in cadenzas and glow like kisses, embroidering mists with blushes, their petals unfurling from damp earth, dazzle canals, flamboyant carousels, cosmetics in drizzle. Let them tingle and flash, let them float and sizzle, let them shiver and chime beneath a dull sky, day heralds in turbans, let them sing as we pass by. Cono a la deriva. Bajo el cono, en lenta deriva, de Taranaki, cuando la noche se estira desde la montaña, las negras trenzas de sus ríos me soplan hacia ti. Siempre puedo sentir el fuego frío de tu beso, ese fuego helado que aún escalda mi memoria, el elixir de tus labios allí donde el amor lo fijó, para que yo tuviera que probar, como lágrimas en la lluvia, tu distante indiferencia arder en la ceniza. Recuerdo el aroma de los helechos que desanudaste, el cristalino vaho de la neblina resplandecer trémulo de blanco sobre la hinchazón marina de tu flanco desnudo y salobre, la crin de la noche sobre tus hombros de nieve y los raros minerales de tus ojos que resplandecían tu distante indiferencia arder en la ceniza. Tulipanes. Floreciendo al amanecer, fila tras fila, se acumulan en cadenzas y se encienden como besos, bordando neblinas con sonrojos. Sus pétalos, desplegándose desde la tierra empapada, asombran los canales. Flamboyantes carruseles cosméticos en llovizna, déjales tintinear y arder. Déjales flotar y sisear, déjalos que tiemblen, resuenen bajo un cielo insípido, heraldos del día en turbantes, déjalos cantar mientras pasamos corriendo. This poem's called On Ice. It's about a visit to Antarctica. On ice. Strange attractor. This predator. As if the polar wind was to plunge its tongue down your throat
and find its way into your lungs, to lick all lobes, one by one, turn them stone. Home to pure science, this palace turns stitch its ceiling, and skewer wing beats flash. Berg giants raise anchor for open sea amid wave splash. Chandeliers, all the bling, illuminations of crystal interiors, mazy glitterings of rained-in light. Here is the Antarctica you were looking for, the place where nothing escapes the white. And my last poem is called Poem for the Sunburnt. Skin of tide watchers, skin of towel flickers, skin of surfers flexing toes, skin of curling hands in rows, skin of feet scrunched in sand, sunburnt. Skin needing salves and cool creams, skin sleepy with daydreams, skin smoothed with emotions, skin bitten, sweaty with compulsions, sunburnt. Skin of nosy noses, skin of chucked chins, skin of pink rashes of twisted grins, skin of the tanned, skin of the bold, skin bare-templed, saggy and old, sunburnt. Skin wave-drenched, skin salt-prickled, cold-blenched, skin whose freckles ignite, skin brushed with evening light, sunburnt. Skin soft with imprints from elastic of togs, skin hard with scars curving over and down, skin pure as elements deep in the ground, skin that yearns, skin that burns, sunburnt, sunburnt, sunburnt. Kia ora. Thank you very much. Sobre hielo. Extraño atractor, este depredador, como si el viento polar fuera a sumergir su lengua en tu garganta y se escurriera hasta los pulmones para lamer todos los lóbulos, uno por uno, convertirlos en piedra. Hogar para la ciencia pura, este palacio. Las golondrinas cosen su cielo raso y los escúa lo azotan a golpes de alas. Témpanos gigantes levan anclas para salir a mar abierto, entre chapoteo de olas, candelabros, todo el resplandor. Iluminaciones de interiores de cristal, intrincados resplandores de refrenada luz. Aquí está la Antártica que estabas buscando, el lugar en el que nada escapa al blanco. Poema para los quemados de sol. Piel de vigilantes de marea, piel de temblor y toalla, piel de flexibles dedos de surfeador, piel de manos crispadas en los remos, piel de pies en la arena arrugados, piel que necesita ungüentos y cremas refrescantes, piel adormecida con ilusiones, piel alisada con emulsiones, piel picada, sudorosa de compulsiones, piel de narices entrometidas, piel de barbillas azotadas, piel de rosadas erupciones, de torcidas sonrisas, piel de los atezados, piel de los atrevidos, piel de las sienes descubiertas, flácidas y viejas, piel empapada de olas, piel hincada de sal, asustada de frío, piel de cuyas pecas se encienden, piel cepillada con la luz nocturna, piel suave de improntas del elástico de los trapos, piel endurecida de cicatrices que se curvan dando vueltas, piel pura como los elementos, profunda en la tierra, piel que anhela, piel que arde.